Ya tabi peninga selamat lemai sama begulai baru kitai ba program Ensera enggau Jerita Tuai. Terima kasih mayuh-mayuh ngagai bala kita ke semampai nganti aku upload ensera tu menyadi au tusun ke 35 ungkup ke lemai tu. Aram kitai mending ke iya peninga semua. Nyadi ba ujung tusun 34 kitai mending ke sentang ayur iya ke ngidup ke api nunu batu. Makin ka dikudi ari nyu ngasuh nyadi panjah mau agi ga api. Nya. Tu ke ngalit ke ati kelebih agi Raja Labung. Iya berati ke kerangan sida da pendai udah nyadi lubuk. Embi empa api batu. Pia mega besi ke agih ke dasuh kambuh kena meda pengering kira ke besi penguji meh nya. Depadah ke mega dempa api. Nya. Lalu mensia agih ke degayang Apai Sau Sin deh tu rumah Galong Ukir Kung mega dempa api. Nadai ku enggau nadai jaku agi. Ga depeda api nya mau duru-duru tai dia asap melap enda nemu ku agi petang tegayam gasak ke asap. Nya alai depanda ka cherita menyadi kitai. Nemu meh bala sida Keling tadi niki ke atas lalu orang ke indu udah datai di rumah panjai. Tang kitai leka kitai entang nya kitai ngenang sida ke de de bukit sepiak munggu nyin ke dibai Bujang Lang betuai ke iya maya tu. Nya alai tubuh tu rumah Galong ukai rekung lalu disambut kering endar ga sida iya. Nya berasai gaga Usin menyadi iya lalu merap apai iya. Ketegal diri empu kelantang amat ati, enda berasai mega Usin tu tadi. Ooh. Nyu labuh ai mata iya enda ibuh dikenang ku ditu endar menyadi au nemu kita reti ti ku aku. Engka nya apai iya. Idup medi apai pia deh ku jaku. Idup meseput ngarap ke bukai idup agi dum pia ku. Apai Isa Usin tu ko Galong madah agi Usin. Aku temu udah idup tang bala ke dedin ke agi di rumah pasung. Laban tentu bala sida Raja Labung ngalau sida iya enggai ke sida ke degayang baka aku. Nya alai Bujang Lang iya lalu mansang semak ngagai Tuai Galong Ukir Kong maya nya. Ketu jaku Bujang Lang. Anang irau aya, nya meh kebuah kitai tu dibagi beketu. Utai tu endang udah terunding dah datur memagang. Peda di mayuh bala kitai. Kitai tu meh melampat ke rumah panjai tu, musin rumah panjai tu kiba kanan laban malam tu kitai sigi ka nyerang. Iya ke begawai jaku begawai nya aya. Tang pengidup seput kita nya kena tau enda. Keba nya enda semua kitai niki ke rumah panjai. Ila baru kitai ketawa gaga ti kitai udah menang. Nya alai Bujang Lang lalu bejaku ngagai bala bukai. Dia derumping uchu Bungai Nuing iya lalu mansang. Lang Layung mega lalu mansang. Aa. Bujang Langgai Tajai dua iku diri menyadi au selambar bulu uja ke tepu keling dua iku deh. Medang enggau Bujang Tajai lalu mansang. Pia mega Ajung Raja Raja Burung lalu ngenyemak ke diri empu. Simpai Ruma ngenyemak ke diri empu enggau Ansi Bujang Berani. Rumping nguchu Bungai Nuing nulih kira kitai sigi semampai ngenyemak kediri empu enggai enda nemu nama utai ke orang. Ba iya ga iya lantang pelaba ku ati iya munyi ku komen bala sekeda deh meda aki iya lama deh enda begulai enggau aki iya. Pia mega nyambar menaul lelang ngasai ke semua utai nya sida lalu betugung. Jalai lebuh ke betugung dia da Bujang Lang bejaku munyi tu. Beketu ku tu. Nyadi bala kitai ke enggai nyua ke ngepan senyata nya tadi sigi agi ba enggau kitai. Kitai tu meh ke patut ngereja nachah ke utai nya malam lagi. Kingat ke jaku aku. Nyadi iya ke mua ari ulu ili tengah pia mega melit belakang rumah panjai. Lagi ti sida nya tachuh dedinga kitai betabuh kini baru kitai mechah ke diri empu tu laban agi tawas anang guai. Kitai meratika aja ari endur tu. Pia ku Bujang Lang bejaku ngagai bala mayuh. Nya alai bala sedadu mega deka dibagi ngambika chukup genap ari sepiak-sepiak. Nyadi kita tiga dom dinga jaku aku ngumbang Digat Ansi Bujang Berani pia mega di Umpang kita tiga nya perati manah-manah ka nyin pia ku Bujang Lang. Nyadi Bujang Lang tu tadi nunjuk ka. Ngagai endur siti baka rembak buluh nya tadi nyadi au aur nya tadi pama pemayuh nya dia. Sigi ari tadi Bujang Lang merati ke bisi bala munsuh belah nya. Nyadi bala munsuh tu tadi iya ke sebelah aur ke mua ke hari ulu pendai suba pendai nya ukai suba tadi pendai menyadi tau udah ditunu tunu api. Engka nya ari nya meh bala munsuh ka nengkila ke dasuh iya subuk. Subuk sida tiga nya. Haa. Nya pengawa kita tiga. Nama udah lagi baru ku madah tau ukai diatu. Nya alai ninga munyi nya dia da ensi tadi lalu bejaku. Huh. Ngagai Bujang Lang. Aaa. Aku agi enda ibuh aku. Laban aku bisi bejalai aku empu. Aku enda ulih enda ke rumah panjai. Laban aku enda tau enda betemu enggau orang ke patut. Aku enda tau enda ngambi sida iya. Nya alai aku enda tau enda ke rumah panjai enda ibuh aku enggau kita muak ke ari tanah. Enti betachah kitai ari rumah aku. Pia ku Ansi bejaku iya ke ngambi endu linta deh. Ke benama Endu Empulu Lilin. Oh ninga Dansi ke bejaku munyi nya dia ne ngumbang mega lalu nyaut. Aku enda maku agi enda ibuh aku laban aku ka napat ke rumah panjai. Pia mega bilik keterubah mua ke ari ulu anang kita nachah ke nya laban aku ka ngambi endu seni. Ooh nya kesuil dalam ati nya. Nya orang manah, orang badas. Nyambut pejalai kami tiga keterubah maya nya. Enda tau enda dambi aku. Pia ku ngumbang bejaku menyadi au iya ngingat ke endu seni indu ke ai nemu kita dah menyadi kapa ku ngulang nya baru. Ha lebuh maya umpang ansi enggau iya suba ke keterubah datai di menua nya. Ingat nih ke indu nya. Nya ke tapat ke iya. Ah ninga munyi nya nya mumpang. Poo. Nadai orang enggau ku nachah ke nya deh. Pia deku umpang bejaku. Huh. Nyaut tanya nya tadi nyaut jaku Bujang Lang iya meda menyadi iya dua iku nya ngelawa rumah panjai. Nya alai ninga umpang ke madah ke terimpu nadai orang enggau. Enda mukai-mukai de. Tetu nya tadi, seduai dua iku diri menyadi Bujang Langgai Tajai bejaku ngagai iya. Dom, enti dinggai kediri kami duai aya ditu ga enggau di. Pia da ko Bujang Langgai Tajai bejaku enggau Umpang laban umbah iya ga pemayuh orang ba rembak nya. Nya sigi orang nengkila nya. Orang pandai nganjung rita ngagai rumah panjai ti bisi orang nengkila ari jalai pendai. Nya enda tau enda tajah ke dulu. Nadai siku ulih ngelepaska diri empu ari nya. Siku pelepas semua kitai merinsa. Nya alai enda tau sengapa orang dia. Nya alai Bujang Langgai Tajai enggau adi iya Medang laban Medang tu ke nemu lesap da menyadi sigi betul. Nya orang ke patut. Dia lalu bejaku Delang Layung. Oh enda ngawa enti baka nya, nya dulu tajah ke kitai. Bentang nya aku mega enggau. Mih ku musin kediri empu. Udah kitai ngereja ke raban rembak nya, nya baru kitai mechah kediri empu. Haa nya runding sida menyadi. Udah nya Bujang Lang iya bejaku ngagai Nyambar Menau Lelang ngagai Rumping Uchu Bungai Nuing. Beketu jaku iya. Nyadi seduai di enda tau enda mending ke utai ke sebut aku. Nyadi seduai lalu terus ngagai rumah pasung. Rumah pasung nya mua ke ari ili. Ari tu duai deh nganyut ke diri empu. Pia deh ku jaku nya tadi. Nyadi lebuh maya duai deh nganyut ke diri empu enda tau enda ngadang mata kiba kanan enda tau enda merening. Nya alai ninga munyi nya nyambar menau lelang ke begulai enggau rumping uchu bungai nuing seduai ngau ke nya. Ngamat ke jaku nya. Dia da ajung Raja Burung. Iya lalu nanya ngagai Bujang Lang, Nama pengawa aku udah iya? Nyadi pengawa digat tak terebai medi malam lagi. Endi utai enda betul nui kia ke? Ti bala munsuh tak lain gamal nya. Nya meh enda tau enda dibepadah. Ti ulih dikereja ke dialu kereja ke di tengkila ari atas di nengkila kia. Inggap da perabung rumah tau meh. Reti nya tadi semua endur enda tau enda dipeda didom. Pia ku Bujang Lang madah ngagai Ajong Raja Burung. Sigi amat menyadi laban Ajong tu ooh enti bepantap adai ulih kira kitai Ajong. Huh. Tak mantap nadai dipeda ngeya nya menyadi. Nya maya patut ah. Patut amat iya. Seduai nyambar ti begulai. Ooh. Enda nemu ku agi. Huh. Laban ajung kena tau enda meda semua utai. Sepengudah kita tembu, nya baru kitai nachah ke orang ke ngelingi pintu kuta. Nya baru kita pulai baru kitu ke memagang. Pia deh ku jaku, Ajung enda tau enda madah ngagai kami ke bukit kitu digat. Ngambika kitai nemu ni maya kitai tau ngereja ke orang. Iya ke dalam pintu kuta anang. Nya nganti bala sida aki di bala sida apai indai kitai nya. Manjung tuai rumah kitai, tuai rumah di Panggau Libau, tuai rumah Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang. Nya baru kitai nachah ngerubuh ke pintu kuta. Reti nya tadi sida udah ngereja ke orang ari alam rumah panjai. Kingat ke jaku aku. Nya alai Bujang Lang Bintang ke belik mandang nadai ulih kira laban utai tu enda udah diatur magang-magang. Kira ke genap meh runding iya nya udah nyadi udah semua tembu sida iya deka nachah ke dalam pintu kuta din nachah ke rumah panjai. Nya alai seraya ke nganti hari malam dileka ke aku dulu ba entang nya peninga semua. Tang mah. Mar. Dia dinyambar menaul lelang ke begulai enggau rumping uchu Bungai Nuing. Ukai nya nganti malam seduai iya dah. Ada dulu seduai iya menyadi nyin kili kin ke seduai iya melit ke pejalai diri empu. Laban dalam runding seduai iya duai enggai nengai nengah ai nganyut ke terimpu ari ai. Tu jalai tu aya pia ko tetu nya tadi nyambar meno lelang madah ngagai Rumping. Aram ari munggu tu din letua musin. Tang tuan enda tau enda begadai bejimat ngagai ke bisi munsuh. Ti bisi munsuh anang alau segi pepat baik ari tu agi tawas. Bara baka metua lagi nganti ari kelemai dedin. Getua segi tai agih napat ke rumah pasung nya. Pia deh ku jaku. Au mah. Nya alai seduai lalu mupuk ninggalka bala orang bukai. Nya alai dikenang kitai ga menyadi au enda tau deleka kelama. Sida Kumang endu benang mas au a Lulong pia mega bala indai sida iya. Tubuh sepuluh sida ke indu ke datai derumah dulu dikenang kitai. Lebuh maya sida ke datai derumah panjai nya meh orang rumah panjai menyadi mat enda nemu ku agi pesap mata sida iya. Merening pemajik indu ke datai ari menua Raja Geruna. Apo enggau pia ku sekeda nyunda berasai manjung. Kadang enda leka jaku nya menyadi au sigi manah ti orang. Nyunda berasai sekeda menyadi meda pemajik sida tubuh sepuluh ke datai ari jalai pendai nya. Ni. Huh. Bujang Tawang nulih kira te iya sigat endar maya nya. Huh. Ngumba ti ukai di Bujang Tawang tak suah ku jamah sida ke indu nya dulu dih. Tang enggai ke dindang ambis ke cherita la kurang ngeramak gamal di nya. Nya melebuh ke niki tangga nyadi munyi ku aku nya tadi orang ke nyu manjung. Adai tenang manah nya nyu tempat terang. Em nyu enda nemu ku ngerinik lebih ari nya. Ngai ke nyu mutah ninga ngerinik kelalu mayuh. Nyu enda dapat sangkai-sangkai jalai cherita ne menyadi. Nya melebuh ke datai tanju apo enda nemu ku agi ke megai dulang uduk dulang uduk mega siuh. Nya ke mengkani manuk enda nemu ku agi au empan manuk mega nyuka siuh. Taja nya tengah hari. Nyuka tengah hari nya menyadi au. Haa. Ke nyembi gari enda nemu ku gari be labu. Nya. Enda ibuh ngena jaku dalam. Lepas tu udah diri empu ke enda nemu deh menyadi di kapa selalai ku ai. Enda malu. Tanya meleka jaku. Em. Haa. Ni ti bisi maya nya orang ngena ngeli batu unggal. Rangap-rangap ngeli batu nemu labu. Sema ke nya. Ke benung besirat enda dapat ngulit sirat nunggal au nyuayan tindu. Ai ngeleka kita dulu ke untang nya. Nya alai ti bisi awak aku ngerintai nampung iya. Enggau tu mupuk dulu aku. Terima kasih peninga mupuk aku.